Тюкиннен күнди дреп биттер, көрөтчилер, онна оглор. Биги холбора уяам тегар, оглор бутун барат түтнен сайдалларгар, арас не балар дутта бут ул курдук, бейе бит или битнен он юлору оңорок бутун сөп, холбора бу саха төрүтүгэ, ыгая он юнулар, ат сүрдүтө он ю бутун бейе бит оңор бут бут. Холбора хартон хоппаттан, он юраттар, онна мас кирпичиктер болуктарын түсө. Билеген бие оглор бут, бу аньюну аньян көрдөрүктөрө. Жара сагалаты бетере, тайчы огостурду бут, белемнен бит. Бир, эки, үс, аттар түстүлөр. Ким түргенник эриен тарды бут ол, ата кыяр. Сөп, маган ат кыйда ден. Бу колубура ого илите бычыңнара тарбактара сайдарыгар олус көдүстөк оню болар. Анан баягы тоңороңут эми оглор күн кытта оню котишет. Бүтүү күннөн күндү төрөппүттер телевизору көрөтчүлөр. Ийген нигитигер биге оглор бут бүгүн олбок туокка туганар бытын ол туһунан кепсияктере. Жара оглор, бу биге илибитигер туу тутан турабыты? Олбок. Олбок бияка туукка наадалагы? Ыакка. Ыакка кайыбыты? Сирге олорго туттабыты. Онна ол таанан бииге олбогунан жарыкка мие туттабытты. Оннукта жара бу билигин бияка Алиса бээтин олбогугар кас канык геометрический фигуралар бааларын ийген нигитер кепсен. Аган итиндер яг. Мана үш төт бунук ба. Бир түгүлүк ба. Онна обонно. Үш төт бунук ба. Жере көрдүрү. Уони икки үс мунук. Кайда жүйүнняк? Үс мунуктар бааллары? Кайда жүйүнняк үс мунуктар бааллары? Хаган көк, хаган көк, хаган ата, аган чубай уанда кыгы. Молодец. Мин обох пол. Төт мунук ба, уанна гон биг. Уанна үс мунуктар. Бу биги олбок нөңү оголорго биги геометрический фигуралар билегиннер бит уанна кини ол көмөтүнөн бие аксаанга туханабыт. Бу сакалы эйгени өйдөтөргө билилерин кеңетерге тылдарын саппахан байтарга уну опсайнан тулалы эйгени кетте билегиннерге бии олус үчүгө итирени ойнулакпыт бейберекен эмексин сорудактарын толор ден. Жара баалысты оглор олбоктор бүтүн ланылорду бут. Бейберикен эмексин бары бихи билер бүт курдук биз ынактар. Күнү ынактарын олус күйтер кетеэр олар эри бу ынактар сорудак толорун бийди хардыны оңороңоролор бейберикен эмексинге чугаханы яктактыр. Бары хордагы болхойн истебит. Жара болор. Биз ынак кутурууга кас болары. Илибитин ынабыди. Жара София. Вот бир хардыны оңорогун. Оглор илибитин ынарбытын унубаппыт. Жара. Бейберикен эмексин уңа илитигер. Агыс кийле үттэх ыгыялах. Онтон каңас илитигер он кийле ыгыялах. Канны илитигер элбек кийле үттэгай. Айсана. Кас кийле үттэгаты? Молодец. Бир хардыны орду бут. Жара атыттар болгоюн эместин үйдиктары. Жара. Бейберикен эмексин кыгын ойок берен баран сулуу көрдөбүт. Сулуутун он ынак сүйүнү, он сылгы
سسبايسيلغه اغلبتر باريتا قاس تبلق بول بتوي ساشا تركنونا تهرا بير خردين اوردون تهرا انا اغلر بي بريكانا مخسينيا بولر تيغن قان بول بتاي كما بابروس بيرين دغلر بيردو بلردو ترى صوفيا تركني هنا دي بلر بوت ترى بتاخي غالي يغن بير خلدي نورون قال ما نغلر يدك ترجي بيتان هين ترى بي بريكانا مخسين اغيا تتن التا تشاسكي اوتو كتانل بت انوخا اغيا تغار Өсі үш жасқы үйт қалды. Бары та қас үйт бары біте. Жәрі Софья. Айсана. Бұл, молодец. Бер қардың ұғырыр. Жәрі. Бей берекені мәқсін диеті балаған. Бұл балаған де қанны кемесіке фигураға марынды айсаны біргенде молодец бір қардың орды жа іти көрдік мені нақтарым чугахатыр чугахан меқа кәлін әрендер жа бұ көрдік аразы етіктері берін оғылары бары түнін сайын әріқетін сөп бағалысты ойнан сайдын оғылар күтінен Бұл қамсын илағы ойнуны әйеқа көрдір өкпітін бағара біт. Бұл түй мәчіктен, мәне түй мәчіктен бұл бұтық бұл сұлғы селеттен оғылы біттір. Мантейдер бұт әме әмтәк мәчіктер бұл олар. Оғылар мәне олар ұнар үлейдерін мұл састан яқтан сөп тарбақтарын. Оның олыс туғалақ мәчіктер. Мәне бір оғы бұрағар, екі соғы қамсынан қабықтақ. Бырағаныз, мана ағықтырын сөп дей, қаға қаппыдың бәді ағығын сөп. Жәр бырағаныз, боба. Ән қаба ата. Боба бырағаныз күшке оңыз. Оп, молодец. Боба бырағаныз. Үші, түрген оңыз. Бырағаныз, боба. Опа. Мана оға сымса боларға, болара сайдар. Реакция та сайдар. Оны бұл маңны тәңе келдер үші Ақсаны айықтырын сөп. Қас мәчеге қаппыттарын, бұрағар оғы мен Ақсаны ағын сөп. Бір беге бұрай екпітінен болар, оғы мен жетәғі бібілетекірінден. Оғы жететтен кенеген ағылар, бұл кенегелері бігене дейлі ұшыты білсе бет, аға бет, ұрғыйды бұт, мүхе бет, Ол күрдік бияға қолы бұра бұйға Чуковскай айымнелары болылар. Чуковскай чулу айымнелары ден. Бұ манна бігеге кені айымнеларын күтті барытын білісті бет, ұруғидаты бұт, мәхейді бет. Оны күтті тәне оғылар бұт түріпіттерін күрді күтті арас оңықтары оңырдылар. Оны түкай бұт бұ манны күрекі мені выставка болан тағысты. Білеген Богдан бәйетін. Айбалит туғынан қоғының өрек бітін кәпсәні етінер яға. Айбалитқа сағыл әтті, айқа бұйын кеге етікті, мұнтон керен ұтыз, о, мұн-мұн, құзыты тұңсуйда, мұнны-бұн, ұстанан келін ұя қобақ ұмманыйда, о, аржаққай, қобақшамын баттаты тұтанвай, қобақшамын, олшамын баттаты тұтанвай. Әлбілік мәнна ағал дейір, арғы қай бол батақ, амади, саңа тұрсамсан, берілі, сол ұстың сұты дүстілі. Бұл құрды, бұл бұрай егілерден мет бе оғыларға, кенегеға оңыз үшіге интереге, қарасты бұлдақ сығыны, айымнелер іс қоғанырынан көметінен оғылар тыллары саппағы сайдар, айар жоғырдары сайдар, құлыбыры оғылар бұл елерін ағыларын күттілірінір, арас паделкінің оғырынныр, Бәйлінік кәддер сүйеннірі өссі тұпсар, өссі сайдар болаға дей. Ол білін тұрар, боларын бігі біле бет. Оны тәңе бігі бұл Чуковскай чулуы айымнеларын бітті білсәмет, бары көмілімет, музыкалны халаятчы, хореограф, боламы түбеліғамет, сарыкынай сақсырға ден музыкалы тұрорды бұл. Оны бағалысты көрін сергейін.
بهارجا ين كير مستبوت نروت طول مستبوت يريد غير Калин-калин, атыраган чайды яхки чол долгоюн. Клетта халачыкта, булочкада бегегеттен, каленырын сып-сырас, сынауғыртан тагыстырар. Yeah.
تجاري من نجاس ميودنا هوا Wait, let you die.
банардак, сүтү кылыз батастак. Эдер бурда кантын эре, эмиске бөтөн кеп. Бартуу талли хепин, сырты гүнүн жагылагым тула. Эттен сырдаттым, олан охат көстөн келем, кем жексеттен дастак. Хорсун бүйгүнэй оңарам, кеми эре. Кераскин кәкәрдүбен ханнара кәра күсчән миген күтәрә була онтызу туса булам бар тугалыга хурчун буйгыны агарам кими эре һәм гәбешкәм ханна су җылы сәх сидде хан лар кәбәлем мин Ай, қалан қайтаста, үйрі кедейістер.